السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد الحصة إن شاء الله نشوفو درس الأولى إعدادي دولي. اسم الدرس هو deux parallèles et une C. Donc, je viens de lire la définition pour bien comprendre. Qu'est-ce que ça veut dire un angle alterne interne? Angle alterne interne. C'est quoi un angle alterne interne? Donc, définition, soit de droite D et D' coupé par une séquente. Dire que deux angles formés par ces trois droites sont alternes internes signifie qu'ils n'ont pas le même sommet, qu'ils sont de part et d'autre part de la séquence, qu'ils sont à l'intérieur de la bande délimitée par les droites D et D'. Pour bien comprendre le cours, on va utiliser l'application GeoGebra. C'est une application bien efficace pour bien comprendre. Donc, on va continuer le cours. Donc, si on a deux droites quelconques, donc deux droites AB et une droite CD et une séquente. Donc, on a la droite AB en vert, la droite CD en bleu et séquente en rouge. Donc, dans ce cas-là, ces deux droites et le séquente formant des angles. Donc, on a premier angle, d'autres l'angle, et l'angle et cet angle. Les deux angles qu'on a, qu'on a déjà dit, les deux angles en vert, les deux angles en vert, appelés angles alternes internes. Et les deux angles en noir, appelés aussi alternes internes. Donc l'écriture est comme ça. Alterne, interne, alterne, alterne. Dans ce cas-là, les deux angles sont appelés alternes internes. Donc on a l'angle en noir et l'angle en vert. Donc, on va déterminer la mesure des deux angles. Donc, on va déterminer la mesure des deux angles. Donc, on va angle et mesure. Donc, la mesure de l'angle BAD est 32,1 et la mesure de l'angle ADC est 34,2. Donc, je viens de faire et qu'est-ce que vous avez observé. Donc, je كتلاحظوا في هذه الحالة هذه لاحظوا معايا مزيان ان هاد لونغل لا ميزور ديال هاد لونغل مع هاد لونغل مختلفين. غنقول هنا 31 هنا 28. الا حركنا بحال هكا هنا 24 هنا 21. الا زدنا حركنا هنايا هكا كما بغينا نديرو هاد لي زونغل هادو دونك غنلاحظوا بلا لي زونغل سون ديفيرون. مي البروبليم لاحظوا معايا مزيان الا جيت درت بحال هكا الا جيت وحاولت لاحظوا معايا مزيان شوف معايا مزيان في هاد الحالة هادي. هنا الا كتبان لكم هاد لونغل هادي هاد لونغل هادي 18.4 حتى هادي راه ما بانتش مزيان ولكن هنا كاين 18.4. هاد لي دو زونغل هادي اللي كاينه هنا وهاد لونغل هادي اللي كاينه هنا كتسمى alterne interne comme ça alterne interne. هو مي الكونديسيون اللي باش نقولوا ان هاد لي دو زونغل سون ايغول كونديسيون نيسيسير باش نقدروا نقولوا انهم ايغول خص يكون هاد لي دو دروات
اللي بالخضر والزرق بلو وفير خص يكونوا باراليل. عاد نقدروا نقولوا بلا راه هاد لي دو زونغل سون ايغو باش يقدروا يكونوا متساويين. دونك دابا غندير واحد ليكزومبل تري افيكاس غادي يكون شارح مزيان هادشي هذا باش تفهموا لنا هادشي في الساعه وتكون الامور واضحه بالوضوح. غادي نحاول نشونجي هاد الاخر ديالنا هكا ندير تشونجي هذا كيما داير. لاحظوا معايا مزيان غندير واحد لا دروات سميتها او اف وواحد لا دروات اخرى. مي البروبليم اللي غندير هنايا غادي ندير واحد الكونديسيون نيسيسير. شنو الكونديسيون نيسيسير اللي غنديرو؟ انا خص يكون هاد لا دروات الاخرى خص تكون باراليل هاد لا دروات. دونك ها هي باراليل سون باراليل. دونك عندنا في هاد الحاله هادي عندنا هاد لا دروات هادي باراليل هادي. نشوف ملي كنجي نشونجي لا دروات الا كتلاحظوا هنا ها شونجمون دو سون با باراليل. كيما درت حركت هاد لا دروات هادي كتكون باراليل يعني خص الكونديسيون خص يكون باراليل. نحاول نزيدو هاد لي بوين اش. دونك on a deux droites. La première droite c'est EF et la deuxième droite c'est GH comme ça oui. Donc mais خص la condition خص يكون عندي واحد لا séquence. دونك كما قلنا سابقا عندي دو زونغل هاد لونغل هادي وهاد لونغل هادي هاد لي دو زونغل ابلي ها كما تسموا alterne interne متبادلتان بالعربية كنقدروا نقولوا لهم متبادلتان داخليا اون روج. هاد لي دو زونغل هادو كيتسموا التير انتر. كاين الاخرين كاين هاد لونغل كذا. دابا نحاول ندير نفس الطريقه اللي درتها قبيله نمشي نحسب لا ميزور ديال لونغل. نمشي نحسب لا ميزور هاي اف او اش شحال 40.3. في نظركم شحال غتكون لا ميزور ديال هاد الزاويه او اش جي؟ لاحظوا معايا مزيان كون هاد الزوايا بجوج بيهم هاد الزاويه وهاد الزاويه لاحظوا معايا مزيان الا كتلاحظوا فهما زاويتان متقايستان. هاد الزاويه وهاد الزاويه هما بجوج بيهم زوايا متقايسه. شفتوا دونك زوايا متقايسه بجوج بيهم. زوايا متقايسة. نحاول نشونجي هادشي باش يبان لكم داكشي اكثر. ها هي كتلاحظوا 89.7 9.7 الا بدلت هاد الزاويه 51.4 دونك هنا عندنا جوج ديال لي زيكزامبل كما كتلاحظوا. ليكزامبل الاول انهما الا كانوا المستقيمان غير متوازيان فان الزوايا المتبادله او لي زونغل التيرن انترن سون با ايغو. اما الا كان عندنا لي دروات هادي وهذا هاد لي دروات او اف اي جي اش sont parallèles, alors les angles alternes internes sont égaux. Donc la condition nécessaire que les angles soient égaux, et il faut que les deux droites sont parallèles. Donc j'espère que le cours est bien clair. Par exemple. Donc j'espère que le cours est bien clair. D'abord donc ces deux angles alternes internes sont formés par deux droites parallèles coupées par une séquence. Alors ces deux angles sont égaux, sont toujours égaux. Par exemple l'exemple les deux droites vertes sont parallèles, dont les deux angles alternes internes bleu et rose sont égaux. Donc la réciproque de la propriété, ces deux droites coupées par une séquence formant deux angles alternes internes égaux. Alors ces droites sont parallèles. Donc si les angles alternes internes sont égaux, alors les droites sont parallèles. Donc si vous avez comprendre le cours, il faut faire des exercices et l'envoyer par des messages. Donc l'exercice qu'on a, application, les droites BE et CF sont parallèles. La droite GH coupe BE en A et CF en D. Donc on va déterminer la mesure de l'angle ADF et déduire la mesure de l'angle CDA. Et bonne chance.